Yun yung mga dul, arangkada pa lang yung Islander mga dulo. Ayun yung Santo Niño. Imbis Santo Niño. Medyo malayo-layo na pero abutan pa rin yan. Sa tulin ito, matulin to yung mga dul, matulin yung Islander. Matulin yan. Abutan pa rin yung pagitan nila na sa mga kalahating kilometro. Pero malalampasan pa yun. Matulin kasi yung Imbi Islander. Magaan lang yan mga dul kasi kahoy. Yung Imbi Santo Niño, makakuha yung puro bakal yun. Walang katig. Yung Islander naman may katig. Imbi Islander. Thank you mga dol. Maraming salamat. Magandang umaga sa ating lahat.